Hello, mga sangkay. Adi kita yana hin manok nga, o, nagkaproblema it iya bubot. Nagka-prolapse. O. Di kita maaram kun ano ini it rason, kun nasobrahan an tubong. Kay paprehas man la ito hira it tubong. It iya mga kaupod, waray man kasugad. Hiya la, lalugwat iya bubot, naghagawas ini it iya mga tinai. O, kukurian hin talon. Nagiginawa sa mga magbusag nga iti. Di ak sure iton kun ano iton rason. Kay nasiring it doktor, nasobrahan it tubong. Pero sid yun, hiya it makusog kumaon, kay paprehas man la hira it tubong, kadamo. O. Tinai na it nagawas. An talon ito. O. Iton. Pastilan kay Roman. O. Waray pa pakagawas ito it bunay, mga tinai it nagawas. Aga naman kita ito, kay di man kita it maaram. Siguro mapatay ito niya. Kay ha. O, namamarat-parat. O, it postura hin talon it manok. Badaw. Sus, ano kay Roman ini. Di na daw ini nat makukuan. Gaano man kita ito, kay di man kita doktor para magkuan. O. O. Makuri an talon it iya kabutang yana. Kukurian. Di kita maaram it rason ini kun ano kun. Ano ito, haros maubos, maubos pa ito it iya tinai ira panggawas. O, an talon ito. Pero man. An problema. Ala, sige la it undo. Waray pa kagawas it iya bunay. Mga tinai it nagagawas. O, postura ito hin talon. Pero man. Badaw. O. Mga tinai na it nagagawas. Aw. Man, o. Daw, kay Roman ini. Sige, mga sangkay. Okay. Until next videos.